Die Hulanda si a dura nan 10 aña pa nan bin ku e lei, anto 7 aña un overgangsregeling. Dikon na Kòrsou no 500? E minister skibi tambe ku e a pidi 5, pero Hulanda a bis'é 7. Dikon minister no ta bisa esei? Bo sa dikon? E minister no ta pa sirbi abo pueblo. E ta pa sirbi Hulanda, pasobra e mester bin Kòrsou konvensé parlamento ku ta esaki ami ke. Anto ku nan a ninga, pero no ta 7, bin bende bo tur loke Hulanda bis'é. Pero, señor Calmes, e loke bo ta alegá akinan, kiko ta e meta, kiko ta e balor agregá pa hasi algu asina? Si bo kompará Hulanda un pais asina grandi, anto Kòrsou un punto i anguba asina. Bon, e meta ta pone Kòrsou na rudia, anto nan hasi bon uso di esei den pandemia, pa hasi nos dependiente di nan. E forma ku Hulanda bin ta imponé riba e gobièrnunan, anto ku e ministernan, ta nan ta permití. Bo sa dikon? Pasobra Parlamento di Kòrsou tin último palabra. Minister a bisa bo no, ta gobièrnu di Reino a bisa. E ta hasi komo si fuera gobièrnu di Reino tin mas di bisa ku Parlamento di Kòrsou. Parlamento di Kòrsou den kaso di koho demostrá kaba. Ora Parlamento bisa no, no, kren bo bula riba kai abou, nada nada no ta pasa. Minister no lubida ku ta Parlamento a bo duna e trabou. Bon, anto e ta konta pa gobièrnu di Reino tambe. Abo ku señor Rutte, ku señora Van Kneuvelen bo bisa kiko bo san ke? Na final lo parlamento pa parlamento papia. Enton ta p'esei mi ta buta direkshon riba esunnan ku ta e parlamentarionan ku ta sostené gobièrnu awoki, lanta for e soño, boso nan tin dignidat, boso nan tin prinsipio, bosnan a wòrdu skohé pa pueblo tòg. Anto ora e mustra kinan ku un hende so. Anto riba bo pregunta, un minister ku ta siguiendo e trayektoria di un minister promé ku ne kaba, señor Jardim, ta mustra bo duidelik ku unu nan no konosé politika, nan no konosé historia di politika, Nan ta bin un ratu pa bin hasi loke Hulanda bisa nan, despues nan ta wòrdu premiá den sea CFT, Banko Sentral, komishonnan formá dor di gobièrnu hulandes. Paki historia tin ku ripití? Paki nos tin ku apliká kos? Pasobra Hulanda ta haña 130%, e ta pas pa Kòrsou di bèrdat? Nos a pidi minister Lago Actuarios balorisá kada funshon pa nos hasi di bèrdat tanta hopi, si òf nò? El a skohe pa no hasi esei. El a skohe pa no. E ta sigui norma di Hulanda. A bin ku asuntu di 30.000 pa penshun, keseinan. Ora bai wak fe unda derive no pasobra Hulanda a impone no! Un kalkulashon di un aktuaris ku ami logra mira ta muchu mas ke esei. Mi punto ta, mester bin un norma? Si. Tur hende a bisa ku mester bin un norma. No tin un hende ku a bisa ku no. Bo impone dor di Hulanda si, no den e forma ku Hulanda ke hasi el. Señor Calmes, kiko bo ke hasi ku e inkietut ku bo ta ekspresando aki? Bon, na final, habri pueblo su wowo. Pa pueblo sa di berdad pa ken e ta vota, anto e 13 parlamentarionan ku ta sostené koalishon pa nan sa nan balor. I un minister por imponé nada riba bo. Abo a hisa bo dedenan huramentá, anto abo na final ta karga e konsekuensia. Pasobra e minister aki ta bin, e ta dal bai regla su pastechinan, mi ta yam'é asina, pa e sigui den e funshon.